Khai le Khristu sungah zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, Paska hun nipi kal masa kal khatna sungah ni thum ni Pasian kammalte tawh kizui in ah tuni Pasian thu lungngaihna, Pasian thu kikupkhopna i nei nuam hi. Tua ahih manin tuni Pasian kammalte a thakin a lungngai-in i kikumkhawm kik ding hi. Luka a lian 24, a neu 13 panin ah 35na, Pa Jesu le nungzuipite nih i thu i kikumkhawm nuam hi. Tua ahih manin ah nungzuipite nih Jerusalem khuapi panin ah taih 7 bang a kigamlatna mun Emau khua kici khuaneu khatah a pai laitak un ah Topa Jesu in ah lampi ah amaute va na in ah amaute tawh lam pai khawm in ah na na ton khawm in ah nungzuipite nih in ah Topa Jesu pen Topa Jesu ahih lam na na thei lo hi. Tua tak ciangin ah Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, na pai kawmkawm un bang thu kikum na hi uh hiam ci-in ah Jesu in ah nungzuipite nih kiangah na na dong hi. Amaute tua bangin ah Topa Jesu in ah a dot tak ciangin a mai uh khimin a mai uh mial in ah na dinkhawl in ah tua nungzuipite tung panin ah Kephas min neipa in ah Jerusalem khuapi ah hih zah taka thupiang nang bangmah thu za lo na hiam, thei beek lo na hi hiam ci-in ah Topa Jesu kiangah na na gen ngiat hi. Ahi zongin Jesu in bang thu piang ahi hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah nungzuipite nih in ah Nazareth khuami Jesu ahi hi. Tua thu ahi hi. Amah in Pasian mai ahi zongin, mi khempeuh mai-ah ahi zongin a pauna le a sepnate ah vang nei in ah minthang mahmah napi in ah siampi liante le makaite amah a sih nadingin pia uh a, singlamteh tungah a that uh hi. Ahi hangin kote in Israel mite a tankhia ding pa amah hi ding hi ci-in ah ka lamet uh ahi hi. Tua tham loin hih thu khempeuh a pianzawh ni thum hi ta hi ci-in ah tua bangin ah Topa Jesu kiangah na na gen uh hi. Tua tak ciangin ah tua nungzuipite nih in ah ka numeite uh pawlkhat in lamdang hong sasak mahmah in ah tuni zingsang tungin zong amaute han ah va hawh in ah ahi hangin ama luang a mu kei uh hi. Amaute hong ciah kik uh a, amah nungta hi ci-in ah vantungmite a muhna thu hong gen uh a, tua tak ciangin ah kote lakah mi kim khat han ah va pai in ah numeite gen bang tektek in ah na na mu uh hi ci-in ah nungzuipite nih in ah Topa Jesu i thu, thupiang khempeuh Topa Jesu kiangah a gen tak ciangin Jesu in ah no mihaite aw, kamsangte hong genkholhsa thu khempeuh up ding haksa na sa uh hi. Khristu in ah hihte khempeuh a thuak masak kul phot a, tua khit tak ciangin ah ama minthanna sungah a lut pan ding hi lo ahi hiam ci-in ah Jesu in ah tua bangin ah nungzuipite nih tungah thu na hilh dikdek hi. Tua ciangin Moses a kipan kamsangte khempeuh in amah tawh kisai-in Lai Siangtho sungah a gensa thu khempeuh amah in amaute tungah teltakin ah na hilhcian hi. Topa Jesu in ah Moses a kipan kamsangte khempeuh i thu le la Lai Siangtho sunga a gensa khempeuh tua nungzuipite nih tungah na na gen hi, na na hilhcian hi. Tua tak ciangin ah amaute khua uh a tunkuan tak ciangin ah Jesu a paisuak ding bangin kinei in ah, ahi hangin nungzuipite nih in ah kote kiangah hong tam phot in, ni niam ta a, ni a tum ding hi ta hi ci-in ah nakpi takin ah tua tegel in ah Jesu a tam nadingin ah na na khoh hi. Tua tak ciangin ah Topa Jesu nungzuipite nih kiangah na na tam in ah amaute tawh ankuang umkhawmin khomun la a, Topa Jesu in thupha a piak khit teh khomun bal nenin amaute pia a, tua khit ciangin amaute a mit uh kihong in ah Topa Jesu ahih lam kician takin ah a thei uh hi. Tua bangin ah nungzuipite nih in ah Topa Jesu pen kician takin ah a theih tak ciangin ah Topa Jesu amaute muhna panin ah na na mang hi. Amaute amah tawh lampi ah tonkhawmin i kiho a, Lai Siangtho hong hilh laitakin ah i lungsim hong lawng hi lo ahi hiam ci-in ah amaute gel na kikumsan uh hi. Ute naute, Topa Jesu in ama pumpi, siangtho pumpi eite hong piak tak ciangin ah Topa Jesu in siangtho ni li ni-a ama pumpi khomun sungah guangin ama sa lenggahzu sungah a guan mah bangin ah tuni in ah Emau khua lam zuan a nungzuipite nihte tungah kilangin ah amaute lakah tamin Topa Jesu in siangtho ni li ni nitakin ah khomun a balnen mah bangin balnen a, Topa Jesu in amaute a piak takteh tua nungzuipite nih i mit kihong hi. Ute naute, hih lai munah Topa Jesu in siangtho ni li ni nitakin ah khomun la-in thupha pia a, nungzuipite tungah kei nong phawk nading un ah hih bangin na bawl un a cih mah bangin Topa Jesu in tuni in ah nungzuipite nih mai-ah Topa Jesu taktak ahihna a phawk theih nading, a theih cian kik nadingin ah Topa Jesu in khomun la-in thupha pia in ah nungzuipite nih a piak tak ciangin ah siangtho ni li ni nitak a a bawl uh Topa Jesu bawl ahihnate hih thu khempeuh phawk kik in ah, aw, lampi ah i paikhop laitakin, Lai Siangtho thu hong hilh laitakin i lungsim hong lawng mahmah hi lo ahi hiam ci-in ah amaute in ah Topa Jesu pen siangtho pumpi a san khin uh tak ciangin ah kote in ah Topa Jesu thokik takpi ahih lam ka thei ta uh hi ci-in ah kilehkik vingveng in ah Jerusalem khuapi ah va pai kik vingveng in ah nungzuipi 11-te tawh a lawm a gualte kikhawm a om amaute in mu in ah tuate in Topa Jesu thokik takpi a Simon Peter kiangah kilang hi ci-in ah a gen laitak uh hi in ah, tua ciangin ah tuate gelin zong lampi ah thupiang teng khempeuh Jesu in khomun a balnen laitakin ah a mel a kitheih cian pahna thute nungzuipite tawh kikumkhawm in ah Topa Jesu thu, sihna pana a thawhkikna thu na kikum hi. Topa Jesu in Peter tungah kilang in ah, nungzuipite tungah kilang in ah, tua bek tham lo in ah Emau khua lam a zuan nungzuipi nihte tungah kilang in ah, tua nungzuipite nih in ah a sep ngei teng mah sem ding a, a khua uh ah, a inn a lo uh ah a ciah hi in ah, ahi zongin Topa Jesu in khomun le lenggahzu sungah ama pumpi kiguangin amaute a piak tak ciangin ah nungzuipite nih a mit uh kihongin Topa Jesu i gen, Topa Jesu teltakin ah thei cian uh ahih manin ah Topa Jesu pen sihna pan hong thokik takpi hi ci-in ah lawp takin ah Emau khua panin ah tai sagih bang a kigamla Jerusalem khua a va ciah kik vingveng in ah nungzuipite kiangah thupiang khempeuh na na gen hi. Ute naute, tuni Lai Siangtho tungtawn in ah eite zong siangtho pumpi sakramentu i san tak ciangin Topa Jesu in ah ama kammal lei-ah khat zong kiasak lo in ah a um zo lo Emau khua a ciah kik ding nungzuipite nih tungah a kilat mah bangin eite khat ciat khat ciat zong Topa Jesu pumpi ahi siangtho pumpi i nek tak ciangin Topa Jesu pumpi taktak, Topa Jesu si le sa taktak a ne i hih man, a sang i hih man in ah i lungsim kongkhak siangtho pumpi i san tak ciangin ah kihong in ah Pasian a theite, Topa Jesu pen ama hihna taktak a theite hi hang a, tua i theihna pen mite tungah Topa Jesu thu a genkhia dingin ah tuni Lai Siangtho in ah a thakin ah eite hong phawksak ahi hi. Tua ahih man ute naute, tuni i kikup Pasian kammal tungtawn in ah a za a ngai mimal kim khat ciat Topa Pasian in ah gospel lungdamna Lai Siangtho ahi Topa Jesu lungdamna thu a tangko zo dingin ah nang le kei cidamna ludamna hong pia ngiat ta hen. Ka lungdam hi.